Назарларыңызда тың бағыттағы жаңа бағдарлама «Ақ мама». Жоба шартына сәйкес, 4 ана бір-біріне баға береді. Бала тәрбиесі, үй шаруашылығы, өзін дамытуы бойынша. Ол үшін бағдарлама қатысушылары бір-бірінің үйіне барып, бәрін біліп алуы тиіс. Ең көп ұпай жинаған әйел жеңімпаз болып, «Ақ мама» атағын иемденеді. Бақытты ана, бақытты бала. Ақ мама. Сенбі күні ТТК-да.